Тесерин келем сайдытын олуга нехилек биге галаген тесерин жақталарын семинара жокускай гайталар. Тарахинге жақталар себеттерин онна фермерскей қаайыстывалар салаячылар мұхындылар. Местетегер биге корреспондемы Сарглана Федорова хүлеледі. Манна үлене өрі топпут тесерин көхтақ жақталары мұхындылар. Кенлер бүгін тесерігер бар кығылғалар ырыталар, онна опыттарын үлестелер. Ол күрдік білейін ты қайыстыпадын бастықы, министерин бастықы сол баячы докладын егеттілер. Агропромышленный комплекс сайдытын туғынан күн бүгін сақа серігер сүйіз түрді нағыз жақтар фермерске қайыстыпаларға салаячындан үлелер. Опсая 2204 крестьянскай қайыстыпа көхтақ үлелағынан білер. Фермердер Оксанара Оксюрюгер, Тухюкюхнен Болар, федеральная программа грантовой поддержкалар, ол курдок начинающий фермер, развитие семейных животноводческих ферм ден программалар, ол курдок без устата граны, сюсе тонтан тахса жақтар ылбыт, оларын байгаға симбир кахалғалар баллар, ол курдок хамнас намыхаға, онна Учат Джон тесеретін бара на болар абет. Олеген күн бүгін министерство учаты тесерегер тардарға саңа механизмы олықтурға үлелер. Программа, семинар программа та кең. Ол күрдік манна жақталар бәйлерін продукцияларын албыттар. Оны бұстапқа үлелер. Оны тәне кенлер мастер-класстыр ғыталар. Манна кәлен истене кистеленген. Онна тыйыстымныл ақсерге үнәйіні қайдақ үнәрек қасөбін білек қасып. Тәрәхін бастың үлелі ақчықталарға нағырада тұттарынан түміктінеға.